17ឆ្នាំមុនខ្ញុំដុកទ័រចសុខគូពើនឹងប្រធានអ្នកដឹកនាំសហព័ន្ធកម្ពុជាក្រោមព្រមទាំងយុវជនយុវតីមួយចំនួនធំទៀតបានស្ថិតនៅក្នុងអង្គការសហប្រជាជាតិនៅបរិយាយុគនៅពេលដែលលោកអគ្គលេខាធិការនៃអង្គការសហប្រជាជាតិលោក Kofi Annan បានប្រកាសទទួលស្គាល់យ៉ាងថាស្រីប្រកាសរបស់អង្គការសហប្រជាជាតិស្ដីពីជំនឿជាតិដើម United Nations Declaration on the Rights of the Indigenous People ពាក្យកាត់ UNDRIP UNDRIPយើងទាំងអស់គ្នាពេលនោះមានការរំភើបចិត្តខ្លាំងប៉ុន្តែមិនមែនតែមានតែខ្មែរក្រោមជនជាតិដើមខ្មែរក្រោមជនជាតិដើមប្រទេសទៀតមកពីទីបេមកពីភូមាមកពីស៊ីនជៀងវីហ្គើមកពីអាហ្វ្រិកមកពីណតយុរ៉ុបគ្រប់កន្លែងដែលមកពីអូស្ត្រាលីពួកអាបូរីជីនីបាទមកច្រើនណាស់ហើយរំលងបាន2ថ្ងៃដោយសារសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាខ្ញុំមានមូលដ្ឋានមួយទៀតនៅទីក្រុង Philadelphia ហើយចម្ងាយជិះឡានប្រហែលជា2ម៉ោងទៅប្រទេសញូវយ៉កយើងបានឆក់ឱកាសនោះសូមអញ្ជើញអ្នកការទូតអង្គការសហជាតិនៃប្រទេសផ្សេងៗហើយមកចូលរួមពិធីជប់លៀងអបអរសាទរដែលរៀបចំដោយសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រោមយើងនៅពុទ្ធជីនីឋានធំមួយនៅទីក្រុង Philadelphiaជាកិត្តិយសសម្បើមសម្រាប់អង្គការសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រោមនេះដែលអ្នកការទូតអន្តរជាតិគឺបងអង្គការសហជីវិតនេះគេបានអញ្ជើញមកចូលរួមហើយពេលនោះលោកសំបរិនដែលជានាយកនៃវិទ្យុផ្សាយសម្លេងអាស៊ីសេរីខាងផ្នែកកម្ពុជាភាសាខ្មែរហើយនៅបុគ្គលិកគាត់បានអញ្ជើញមកផ្ទាល់មកចូលរួមនឹងឲ្យធ្វើការថតផ្សាយបន្តផ្ទាល់ទៅពេញពិភពលោកយើងអរណាស់ព្រោះនេះជាលើកទី1ហើយក្នុងប្រវត្តិវិទ្យាអន្តរជាតិដែលអង្គការសហប្រជាជាតិទទួលស្គាល់សិទ្ធិជនជាតិដើមទាំងពួក Native American Indian Indian ស្បែកក្រហមនៅកាណាដានៅអាមេរិកណាក៏គេអញ្ជើញមកចូលរួមព្រោះជារឿងរបស់គេដែរក្នុងទាំងអស់ហ្នឹងមាន140ប្រទេសជាតិដែលគេទទួលស្គាល់សិទ្ធិហ្នឹងមកដល់ឥឡូវ17ឆ្នាំហើយប្រទេសដទៃគេគោរពច្រើនគេអនុវត្តកែប្រែសហរដ្ឋអាមេរិករដ្ឋាភិបាលសហរដ្ឋអាមេរិកមិនបានចុះហត្ថលេខាទទួលស្គាល់ព្រោះប៉ះពាល់រឿងបញ្ហាសេដ្ឋកិច្ចអីផ្សេងដែលតាក់ទងទៅលើទឹកដីដែលពួកឥណ្ឌាស្វ័យកងគេរស់នៅលើហ្នឹងប៉ុន្តែក្រោយមកសហរដ្ឋអាមេរិកក៏បន្ទន់នយោបាយទទួលស្គាល់អូស្ត្រាលីទទួលស្គាល់កំហុសខ្លួនដែលបានធ្វើបាបឃោរឃៅជិះជាន់ទៅលើជនជាតិដើមអាបូរីជីនីនៅប្រទេសកាណាដាពួកអញ្ចឹងដែរពួក Native American Indian not American ទេ Native Indian នៅ Canada the Five Nation ក៏រដ្ឋាភិបាលកាណាដាហ្នឹងក៏គេទទួលយល់ដឹងថាគេខុសពីដូនតាគេមកហើយគេបានធ្វើការកែប្រែផ្ដល់ជំនួយជួយកសាងអភិវឌ្ឍសង្គមជនជាតិឥណ្ឌានស្បែកក្រហមហ្នឹងពួកពួកគ្នាក្រក្រចឹងហើយសាសគេដែលជាមហាអំណាចគេធ្វើខុសគេដឹងខុសគេសារភាពហើយគេកែកំហុសជួយវិញសេចក្តីប្រកាសរបស់អង្គការសហជាតិដែលលោកខុសយ៉ាងណាស់បានប្រកាសមកហ្នឹង
មានតកតងរឿងច្រើនណាស់រួមទាំងគេហៅថាការអភិវឌ្ឍប្រកបដោយចីរភាពដែលមានរយៈពេល15ឆ្នាំពីឆ្នាំ2015ដល់2030អង្គការសង្គមគេថា SDG ឬ Sustainable Development Goal ណានឹងបញ្ចប់នៅឆ្នាំ2030ឥឡូវនៅសល់តែ5ឆ្នាំទៀត4ឆ្នាំ4 5ឆ្នាំទៀតប៉ុន្តែប្រទេសខ្លះកែសម្រួលប៉ុន្តែវៀតណាមអត់មានកែសោះមានតែសាហាវអក្រក់លើកដើមធ្វើបាបយើងនេះបងប្អូនឃើញរូបនៅក្នុងទូរទស្សន៍នេះណាសកម្មជនខ្មែរក្រមទាំងប្រសងទាំងប្រសពមានតែស្ត្រីផងចំនួន13នាក់ជាប់មន្ទីរឃុំឃាំងដោយសារទាមទារសិទ្ធិខ្លួនសិទ្ធិអីខ្លះសិទ្ធិក្នុងការកាន់កាប់ដីធ្លីដែលដូនតាមានបន្តមកយកដីគ្នាអស់គ្នាតវ៉ាចាប់អ្នកគុកកម្មករនៅតាមរោងចក្រដែលទទួលក្នុងការទៀតសង្កត់មិនផ្ដល់សេរីភាពប្រព័ន្ធតវ៉ាចាប់អ្នកគុកយើងអត់មានសិទ្ធិបង្កើតអង្គការសម្រាប់ការពិសេសទៀតទេនៅសហរដ្ឋអាមេរិកគេមាន Union ណាដូច Association សម្រាប់ការពិសេសទៀតរបស់អ្នកធ្វើការហ្នឹងដូច្នេះហើយសិទ្ធិហ្នឹងសិតតែអង្គការសិទ្ធិគេតម្រូវឲ្យប្រទេសនីមួយៗអនុម័តយកធ្វើតាមប្រតាបាយូនចុះហត្ថលេខាទាំងអស់ទាំងអស់អ្វីនៃអង្គការសហជាតិឲ្យធ្វើជាមួយប្រទេសទីប៉ុន្តែចុះហត្ថលេខាសម្រាប់តែយកជំនួយពីអង្គការសហជាតិដែល United Nations Development Program យកជំនួយពីបរទេសផ្សេងៗទៀតប៉ុន្តែអត់គ្រប់សហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រមអ្នកថាខ្មែរកម្ពុជាក្រម Federation ឬអសកាត់ KKF នេះយើងមានសំណាងដែលយើងភៀសខ្លួនមកពីកម្ពុជាក្រមមកមកលួននៅបរទេសជុំវិញហ្នឹងរួមរងគ្នាបង្កើតជាអង្គការសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រមជាវត្តអារាមជាសមាគមផ្សេងមានសិទ្ធិទៅតវ៉ាមន្ត្រីអង្គការសហជីពរដ្ឋាភិបាលសហរដ្ឋអាមេរិកដូចជាក្រសួងការបរទេសថា US State Department ណា United States Commission on International Religious Freedom គណៈអន្តរសាសនាទីពិនិត្យមើលសាសនាហ្នឹងពួកតាក់ទងនឹងសាសនាខ្មែរក្រមនឹងការប្រពុតសាសនាគណៈភេរវិទ្យណាអានេះគេហៅ Religious Freedom សហរដ្ឋអាមេរិកតម្រូវឲ្យវៀតណាមគោរពសិទ្ធិបងប្អូនខ្មែរក្រមនឹងការប្រពុតសាសនាគណៈភេរវិទ្យថេរវាទ Buddhism ដែលយើងគឺនៅសុកយួននៅកម្ពុជាក្រមជីជន់ធ្វើបាបណាបំផ្លាញវត្តចាប់ប្រសងដាក់គុកក្នុងរូបទាំង3នេះមានប្រសងប្រមាណអង្គទៀតខុសទាំងអស់ហើយវៀតណាមធ្វើមិនដឹងហើយប្រទេសវៀតណាមរដ្ឋាភិបាលគុំនេះវៀតណាមត្រូវបានជាប់ឆ្នោតជាអ្នកតំណាងមួយក្នុងតំណាងប្រទេសផ្សេងៗចំនួនប្រហែលជាជាង10ប្រទេស13ប្រទេសនោះសម្រាប់ត្រួតពិនិត្យមើលការរំលោភសិទ្ធិមនុស្សនៅអង្គការសហជីពនៅទីក្រុងហ្សឺណែវកថា Vietnam is one of the member of the United Nations Human Rights Council in Switzerland in Geneva Switzerland just like Indonesia said you are a member of Supreme Court but you are abuse of power torture people put people in jail Vietnam just like member of the Supreme Court of the United Nations oversee the human rights គឺបាទខុសទាំងអស់ហើយបើសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រោមមិនតវ៉ាទេគ្មានណាដឹងទេនៅប្រទេសកម្ពុជាគេខ្វល់រឿងខាងបាយគេនៅស្រុកខ្មែរទេដូច្នេះមានតែខ្មែរក្រោមនៅបរទេសទេដែលគឺខ្មែរក្រោមនៅកម្ពុជាក្រោមឈឺចាប់ខំធ្វើដែរប៉ុន្តែអត់មានសិទ្ធិសេរីភាពហើយក្នុងអា Sustainable Development Goal ការអភិវឌ្ឍប្រកបដោយចីរភាពដែលមាន17មេត្រាណាវៀតណាមគឺគ្រប់ពីទាំងអស់ដីនេះយកផុសខ្មែរក្រោមអស់ណាគ្នាកំពុងធ្វើស្រែប្រមូលយកដីស្រែយកតលុកឲ្យពួកវិនិយោគិនបរទេសគ្នាតវ៉ារឿងកម្មករធ្វើការរងចាក់មានការទៀតសង្កត់តវ៉ាចាក់នេះដល់គុករឿងកុមារទៅរៀនសូត្រ
មានការអប់រំគ្រប់គ្រាន់ទេភាសាយើងនិយាយភាសាខ្មែរក្នុងពិភពលោកភាសាខ្មែរមានតែមួយគត់ក្នុងពិភពលោកបាទមានតែមួយគត់ខុសពីភាសាចិនរុស្ស៊ីអីមាននិយាយច្រើនតិចគេអត់ឲ្យយើងប្រើភាសានេះក្នុងកម្មវិធីរៀនសូត្រទៅគ្រប់ស្ទីកហ្នឹងដូច្នេះអ្វីដែលយើងធ្វើនេះគឺថាស្របតាមច្បាប់ទាំងអស់ដោយសារពេលវេលាខ្លីគេឲ្យកម្ដាំខ្ញុំនេះខ្ញុំគាត់សង្ខេបបន្តិចជាភាសាអង់គ្លេសTo my American friends, sorry for speaking Cambodian, but I speak briefly in English. The reason that we celebrate here, because it marks the 17th anniversary of the United Nations Declaration on the Rights of the Indigenous People, the acronym UNDRIP, UNDRIP. 17 years ago during this time at the United Nations Plaza in New York, myself, Professor Joshua Cooper, and many members of our people, including Thai Cam youth, participate at the meeting when United Nations Secretary General Kofi Annan declared about this rise. We were so happy. Yeah, not just the Khmer Krom, but the indigenous people from all over the world, from Tibet, from Uyghur, from Africa, from Northern Europe, from Aborigine in Australia, from New Zealand, everywhere in Asia. Unfortunately, because we have another base in Philadelphia, just about 2 hours driving from New York. So we come back to New York, but before we return from New York to Philadelphia, we invite the diplomat, foreign diplomat at the United Nations, to come to join our party to celebrate the first time that the UN declared our indigenous rights. So we have diplomats from different countries, from Europe, from everywhere, come to our party. And we have the director of the Radio Free Asia, the US government radio program, come to broadcast live. Up to now, 17 years, and we celebrate every year, yeah, to remind our people that Vietnam still violate all the rights that the UN, allow us to practice our right to own the land, because we are the indigenous people. We own our ancestral land in the Mekong Delta. That land belongs to us. But the French government, before they pulled out from Vietnam after their defeat at Dien Bien Phu in 1949, they chopped the Mekong Delta and gave to Vietnam. So our people live on our homeland, become the foreign nation. Vietnam tried to tell the whole world that we are not indigenous people, we are the ethnic minority. That's why this is the most important, the critical technical terminology. As an ethnic minority, just like we, Cambodian, Vietnamese, Chinese, whatever, who live in the United States, we are the immigrant, the ethnic minority. But in Vietnam, we just like Native American Indian in the United States before the Viking coming to this country. In contrast, of course, during the old history, we have some abuse against the Native American Indian 200 years ago. But America is one of the most democratic nations in the world. It knows a mistake, and then they try to change the history. So they treat the Native American Indian better than any other indigenous people in outside of this country. We create the Bureau of Indian Affairs, BIA. We provide a lot of privilege and opportunity to the Native American Indian.
and they respect the land before the federal government can chop off any land given to the private company to invest. They have to be agreed or accepted by the BIA too. But in Vietnam, the government of Hanoi just grab our land, and we, when we protest peacefully, they put us in jail. You see the 13 picture that you can see. Those are the ones that claim their right, including the Buddhist monk, to protect their religion, you know, their right to own land as a worker. They want to form the organized labor union, ILO, you know, to protect our right. We don't have the right at all. But Vietnam are smart to tell the whole world that Vietnam is peaceful and, you know, joyful. But for you as a tourist to visit, just like you go to Cuba, La Habana, everything was peaceful. But for the Cuban over there, living every day, it's a different story. In Vietnam, the same. So they tell me to briefly. We can talk later on after that. And before I finish, I would like to tell our community through the broadcasting that I was fortunate to meet two persons who came to this temple almost a year ago. Before I went to the White House, was invited by the White House National Student Council, Mrs. Jonlyn Stepan and her husband, Mr. Stepan, Terry Stepan, came here to this temple to ask for people to vote for her who ran for the judge in Santa Clara County. Currently, she has been serving for 23 years. As the district attorney of Santa Clara County. She has the degree from UC Davis in law and from UC Berkeley, UC California, Berkeley, and UC Davis. She and I fall in love at first sight, not romantically, but politically. Because, we become friends since then. I just met her for the second time, but we talked to each other on Messenger. She's a good person, well qualified, well educated. Professionally, she has been working for that field for many, many years, more than 2 decades. During the primary election, there are so many candidates, but according to the law of this state or of this country, if nobody won over 50%, that to chop off the top two to run for the general election in November. So remember, when you vote for the president of the United States, either Kamala Harris or Donald Trump, please vote for Mrs. Jonlyn Stepan. She run for the judge. When she become the judge of Santa Clara County, because she understand our Khmer ground and Cambodian community, maybe there are some tests. I'm not saying that we are wrong and then they can forgive us. But we seen between at the gray area, a small gray area between the black and white. Maybe she understand our culture, because sometimes our people who did not understand the law and the culture of this country, especially old people. So she might be understand and can adjust a little bit to forgive them. Yeah, it's not corruption, but this is the understanding of social cultural culture. And I hope you will join us during the dinner reception party tonight. But during the evening, I apologize because
Even myself, they don't listen to me. They just want to eat and drink and have a good time dancing. So you can go there, but I will introduce you personally to a friend on each table. But I just speak very briefly to him. Thank you very much for coming today. You will be in a good friend of mine. Thank you. And wish you good luck during this election.